Manipur Lengaki Revenue Department the Tabak Toba MCS officer and Yauna official Mapan suspend Tokre. Aranba Toba bureaucrats officers Ting Mikap Topiro Haina CMM during the high trip. Manipur ki nupi sing na socio-economic ta achoba thodang lawri amadi nupi oibi sing da su women empowerment matik chana piri haina Manipur ki governor Susri Anushya Uitina sing khakle. Kuki Machamari voter list da hapchen li haibagi maralda hana ki pradhan yauna mioi ani arambai tengol na farba matung da puraba matung police ta singapre. Mahairoi Saigulal Misau gi mihat pabu yaning da ba ngasi Kangpopi district ta laiba private school sing thonglon khrei hayeng su khongjang sangsin naba lauthokre. Minister Gimingda Forest gets sing the unauthorized oiba mawongda transit pass kaptuna lanai on sel tan labra haibagi chingnaba leire. Amadi Loktak Cliff irrigation na lomi sing the April tara mga faw gi manunda ising Peter badi April tara taruk tagi pidim lambi ban chataba paktaw kapre. Mayamba Kurumzari, Mami TV ki prime time news meeting tabir pa pumnamaku DOMI YUMNAM na taramno okchari hausi pau sandok nak pizari. Senja thumja tauduna niyam lanba lamgi pata pithok pisin amadi ming onthok onsin taubada chenaba Manipur Lengaki bureaucrats officers sing marangi matung inna faduna cherak pinaba officer ani tawshinaduna hospital gi ICU da leramba fawba yaure haina Chief Minister Mbirena haikre. Ngasi mahaki office ta pangthokheba paumi singa unaba amada Chief Minister Mbirena haiki Manipur Lengaki makhada lairiba bureaucrats officers sing hauzik mikap thokpiro mamangda aranba kaya tawkhiba lairabasu hauzik ti tokpiro matam lairingei da semdok piduna achumba afaba lambida chatnaba hotnabiro maduna trabadi logi oiba thabak sing sungsoi soidena lokhal agani hauzik panliba lengak asi BJP ki lengak ni mamangi lengak adunate lengak asina afaba amadi achumba kanglonda miyamgi amadi lebaki yaifana ba thabak thorang kaya paikhatli masida masagi oijaba thiba officer kharana lengak asibo mangthokna ba hotnarapada lengak na thak yengduna leiroi hainasu haiki lengak asina senja thumja maru fangna muthatnaba thorang kaya paikhatli thongthang asi mai pakhanaba hotnabada lamdam asigi media singnasu akhanaba miching thamduna senja thumja tawba sing puthokpiu Manipur Lengaki Revenue Department ta thabak tawba MCS officer ani yauna official mapan lamgi ming semdok semchin tawba lamgi pata amadi samabandi saramba state land da pata tahalamba agriculture land bo homestead land onthok lambagi maralda thabak tagi suspend tawkhre thabak tagi suspend tawkhraba sing adudi MCS officer KS Govardhan Singh Samson Huidrom SDC G Chinglen Sana Kabui yauri hairi Chief Minister na haikibada handak Thobal district ki manung chanba khongzom maning lekai da yungang sungfam ama police na tugaiba ngamkre hariba yungang sing adu mari leinaba singda asengba khangdoknaba test tawnaba thakre hauzik fawbagi oina thizinbada yungang sungbada siznariba mapung oiba potlam sing yumthangnariba Myanmar amadi Kolkata amasung Guwahati dagi lobani haina khangba ngamle haiki Sugumba makhal ki mayam ki maraks de nebe koina ngasi sasan to min se sisina MD Hasan ali sisina migi inkol maming lamaming transfer to biu hado low lamaming transfer to biu dogi mahut man to mesan lamaming do transfer to bodana tana lam se inkol on to inkol on thok na lokpham ma inkol on thok na bahona but so many procedures agriculture officer dagi adu dagi DC dagi SDO dagi mayam change ba hano mayam se loina khokan ka maga inkol on thok mi sini Hemji dariba muziki nasanaraga le mudagi judge masana salaga yada masidi karino da urse masala ge mo mudagi lalam nana no bitare ni remand pieces adai sini gobodo na si kamai to gedan hospital ICU de ne na leire bail pire aduga nongal ma gre to nongal go official kaya da shitaba akoi system si kasi arami na lapa je pha bangam da phung bangam da ya moi to tawring ge yani habi do ne do alo si je Manipur gi praja sing niyum natabada paisa pirga wanu maga aran ma thabak to buse
तौबीगनो Manipur gi nupi singna socio economic ta achauba thodang lori amadi nupi oibi singda su women empowerment matik chana piri masigi maye klaraba khudam haibadi imphal da leiriba ima kaithel asini haina Manipur gi governor Sushri Anushya Uikena haikre wafamasi yuva sangam ek bharat shrestha bharat program gi makhada imphal da lakhiba Madhya Pradesh ki indoor da leiba Indian Institute of Technology IIT gi mahairoi amadi faculty members sing amadi National Institute of Technology NIT Manipur gi mahairoi singna ngasi Manipur gi governor Sushri Anushya Uikeda Raj Bhavan da unaduna wari sanaba phongdokhibani wari sanaba adu da governor Sushri Anushya Uikena haiki Prime Minister Narendra Modi na ek Bharat Shrestha Bharat program launch tokhiba asi leibak asigi mahairoi singda achauba khudong chaba ama pinabani program asigi makhada leibak asigi mahairoi sing state khuding makta chattuna mafam sing adugi miyamga unaduna afaba mari thamba ngamlei Madugi mathakta lamdam adugi culture, tradition, attire, food habits, lifestyles amadi language tu khangba ngamnabagi khudong chaba sufiri haiki mahangna haiki awang nongpok state singi manungda Manipur asi mahawsha na piba fazaba kayana thanna leiba mafam amani Manipur gi unique oiba culture amadi religion lei haiki Kairao Kendra gi manung chanba chanam Santrok Gram Panchayat na konba polling station number 636 ta kuki machamari voter list ta hapchenli haibaki maralda GP edu gi hanagi pradhan yaw namiyoi ani arambai tengol na farba matung da furaba matung police ta sinakre nakalamarom da police ta sinakraba miyoi ani edu gi loinabi sing condition amata yawdana thadopira u haina dabi tokre Arambai Tengol na faraba matung da police ta sinakraba chanam Santrok Gram Panchayat ki pradhan adu gi maming Hairom Suresh kawi aduga atopa miyoi aduna irengbam davalo kawi makhoi animak chanam Santrok tagini hairi makhoi ani irilbong police ta ahanba oina sinaram laba matung makhata na Porampat police ta amuk sinakre hairi amaromda ngasi numidang Manipur press ta pangthokiba paumi singa unaba amada Hairom Suresh ki loinabe thiam lilina haikibada ngasi ayok chawrak na pung tarama thoi tabada mahaki mapuroiba Hairom Suresh ka hospital da chatnaba sem saringaida fimu setpa Arambai Tengol gi masing yamlaba miyoi singna mahaki mapuroiba bu wari sanaraba lakhi wari sanarambadagi makhoina mapuroiba bu furakpadagi bolero da puduna chatki Home Department na Arambai Tengol da mifami pungi thabak asi sinarabra leibak sigi luchingba CM na micheng changbiduna mahaki mapuroiba bu amadi irengbam davalo bu thadokpira u athuba matamda thadokpidrabadi makhal makhagi ihau taunaba sem sare haina phondrokli aina ngasi waka jaribase ipuroibu maram sadana phaba punba tawbigi harabasu police department na phabi tabida hariba party aramai tengol haribasina phalibasi kari makhoida department home department je makhoida sar sinarabra habase aina honorable CM aigi nusijaraba pabung birenda aina hangatsabani aduga aigi ipuroibu maran athuba matamda thadokpiu aigi ipuroibadana tanamaga thangnana aigi leiminaba inaw sing haibtare amasu yaukre makhoi ani ba athuba matamda thadokpiu haiba wafamse ai thamjage Asigi kungamanga gi nubidangda Kangpopi district ki manung chanba modbungda Damdai Christian College ta class 12 tamliba mahiroi segulal misaubu NRFM na nongmaina kaptuna hatkiba mi hatko yaning da bafongdok pagaloinana laikhidraba segulal misau amadi imung manung da solidarity utpa oina ngasi Kangpopi district ta lairiba private school sing thong lonkre Sadar Hills Private Schools Association na mihat atubo yaning da bafongdok pagaloinana segulal misau gi mathakta sirakliba maral adu yabang ngamloi haina modbung bazar da mifama masu pangthokre Sadar Hills Private Schools Association President Kupthang Silthau Masakhang Dabas Singna Nomaina Kap Tuna Hatpagi Thawong Chatharakpa Asina Mahiroi Singda Mipaina Hale Kangpopi District Lairiba Mahiroi Singi Security Laitre Laikhidraba Segulal Misau Icham Chamzaba Mahiroi ni Numit Atuda Mamada Gilupa Yankai Lauraga Mayum Dagil Thokibani Mahak Mayai Kaba Nisa Lalon Bamisak Nati Haibasi Kulgimiam Nakhangi Mi Hatlaga Maral Pisin by Yaning Day Laikhidraba Segulal Gi Apokpa Mapa Stroke Tauduna Famung Dagi Hendopung Lamdana Lady Mamana
mana masing yonduna imung pubani maram aduna lenga ke maike degi leikhidrabagi imung manungda matik chaba tenbang pibaga loinena chenari ba mioi sing faduna cherak pigadabani haiki nakal amaromda mihat aduga mari leinana semkiba joint action committee JSC gi member kamchon kipgen na haikre lakliba irai numita mihat adugi mayokta kangpopi district pumbada sit in protest chatharagani Chief Minister N. Birena Mihat aduda chenaba mioi numit humni gi manungda fagani haikibadu thabakta onto haina taksingani thodok thokiba chayol ama faraba faubada mihat pa fadri mihat pa fau haina taksindona hayang kangpopi district ta leiriba educational institution da khongjang sangsinnaba su fireb lore haiki We are gathering here to protest the cold-blooded of murder secular Fisal. Our brother or friends has been murdered without any reason. No reason, no excuse can satisfy this cold-blooded murder. We want justice for our secular brother. Minister Giming the Forest gets sing the unauthorized oiba mawong da transit pass TP kaktuna lanai oina sel tandraba haibagi chingnaba lady haina All Manipur Gorkha Drivers and Owners Association amadi Manipur Drivers Association gi maike degi fongdorkli wafamasi modbong forest get ta paumi singa unaba amada fongdokhibani paumi singa unaba adu da saru yakiba All Manipur Gorkha Drivers and Owners Association gi president Anil Khawas na fongdokhibada tha asigi kungani pan gi nongyai matungda Dimapur dagi Imphal tamna lakpa tata truck ani Kangla Tombi Mandir Mayada leiba forest get ta masana masaba forest minister gi PRO ni haijaba usam lukhoi koba mioi amana truck ani adu TP yaudi haiduna fasanki truck ani adugi manungda truck amadi fine lauraga thadokraba matung lengoi puba truck amadi fine thiningai leite haiduna lehokhi tungda mari leinaba forest range office tagi TP kaklaga laklaba matungda su kangpopi range forest office mayada makata na fazinduna thamki hari thodok asigi matangda All Manipur Gorkha Drivers and Owners Association amadi Manipur Drivers Association gi mihut singna forest minister unana ba chatpada thengnaraktabadagi minister gi PRO na truck fariba asi makhoiga mari leinadi haiba wafam fongdorpaga loinena fazinduna leiriba truck adu mari leinaba DFO da thadoknaba hairage haina thazaba pirakhi hairi tungda minister gi PRO unaraba matung association gi mihut kambu aduna halakpa matamdadi Kangpopi forest range office maya da fazinduna lehoriba tata truck adu modbong forest range office da mioi kharana thousand laga thamramki hairi mahakna makhatana haiki TP kaklaba fawada gari fazin liba karigino Kangpopi forest range office na gari adu makhoina fabana te hairaga karigi titet na uduna thamlibano amadi mafam adu dagi kanagi order matung inna modbong forest range office na gari adu thanam libano hairiba mioi sing adu mari leinaba singna kana kanano haiba chapchana puthoktrabadi All Manipur Gorkha Drivers and Owners Association amadi Manipur Drivers Association amadi masiga chapminariba association ka khutsam naraka truck sing amata chen dabaga loinana lambi thingba yauna makhal makha kya gi khongjang sangsil lagani haiki Kangla to be get yauramdai da mandir gi marakta mi masak khangdaw mi amana aina Biswajit gi PRO gi kangbuni aina gari si pharak ba TP yaude aina pharak pane adu gari ani ne phabasi adu du da gari amasi paisa si moina paisa laura gari si thadokre dam parde gari ama du da paisa si laite du da TP kak la law aibnina TP kak la lak pa matung du da amuka mangunda lising tara paisa si PO aina masi gari si thadokpe yadena kangla tumbi forest ki marakta pura ga moina gari si thamjanba adu du da karamba phabno da forest du na accept tabde khoina phabna te karamba mantri gi PRO khoina phabne aina hiya du magi si TP su yaubdi yauboiramne adu ngasai magi laklamdai da TP yaud bi phabne aram amabudi laye adu boji khoina yaudu da di magi valid oi TP ga no yaubne ngarang numidang pung tarama thoi makhairom taba matamda Singhat police station gi OC thangpu tonsing na Singhat tagi Churachandpur tamna drug Bugadawre haibagi kaknaba pau mafangbadagi mahak masana luchingba police ki team amana Sumchinvum village da lambida lakpa gari sing check tobagi thabak chathabada registration number yaudaba amuba machugi dayo amaga angangba machugi activa amada lakpa mioi ani khamduna check tobada mioi ani adudaki masing yamlaba brown sugar sing fakatpa ngamle hari Executive Magistrate yauna chathakiba drive aduda faraba mioi adu Farjol district ki Dailon village tagi T Thangwanlong chahi kunganipan apokpa Twanson amadi New Lamka Churachandpur gi Vengnuam village dagi Thangson 1 chahi kuntraga taruk apokpa Gaukhozam kawi makhoi ani dagi tongan ba soft gas chamriga kungamapan da hapa brown sugar kg mangaga grams chamaga nifuni pan fagatpa ngamki makhoi ani bukhudakta achamba wahung pahung chathabada brown sugar singadu Haijang village dagi Bolero amuba machugi
gypsy amada lakpa mioi singna sinarambani haiba khangbang ngambadagi kudakta police team adu mafam aduda changsinduna gari ani adu fagatpa ngamki adum oinamak gari aduda lairamba mioi singdi police lakpa ubadagi mafam adudagi nanthokna chenkhre hairi Nakalamar Imphal West District Police Commando gi kangbu nangasi nungthilpung amaga minute nifu rom taba matamda kashamthong thangjam leiraktagi mioi ama number 4 gram taraga humdoi ga konana faraba mioi adugi maming mayengmam sasikanta maitei chahi kunga teret apokpa laikhidraba Bishwarjit Singh kawi kashamthong thangjam leiraktagini mahakpo achamba wahang pahong chathabada number 4 sing adu lilongdagi mioi amana khutsinarambani haibasu khambangamle hari Chahi tara hena pangthoktana lakraba matung lakliba April tara da pangthokadawriba Manipur State Cooperative Union gi election niyam chumna pangthokpiu MSCU gi asi kanna bahona minasi haina activist amasu oiriba All Manipur PAX ki GP level amasung LAMS ki advisor khwairakpam tombana fongdokkhre ngasi Major Khulda leiba Manipur Press Club ta pangthokhiba pawgi mifam atuda khwairakpam tombana hai chahi tara hena union asigi election pangthoktana lakpana tha taruk muk extend tawthokraga general body meeting tawba ngamdabadagi corporator mayamna union asigi chief executive officer da request tawbadagi April taragi election tawnaba firab asi lawkhibani adubu luribadi election asida vote thadagadaba delegate form asi arepa matam ama thamdana extend pangtaw tawraga leire masi CEO na vested interest ta thabak tawrabra haina chingnari April tara tawgadaba election asida voter list Fongdoktana tumina laisilibasi karigino voter list yaudana karamna election tawgadaribano election asi niyom chumna pangthoknaba hotnabada lenga ki maikaidagi khut thingzinbiganu MSCU gi maikaidagi su niyom chumna pangthokpiu cooperative asi kannaba hotnaminisi haina fongdokhi adigi amu ani suba 16 da thokasina amkasu another date amu fix tawre asai delegate form ji matam suba extend tawre adu submission of delegate form ji another extension tawre adigi 21st March da thoi basana mu asagi election rule re na ma nei aikoi gi Manipur state government election rule gi matungina asagi delegate form submit toba amasung issue toba se aikoi gi rule number 6 ki matungina koi tam su bhawa mana extend tawre na thoi Manipur Lengak na mapungfana Loktak Lift Irrigation Project mapungfana chalaiduna ising piba haure haina fongdokrabasu mapungfana ising piba ngamdabadagi lomi singi khongjang lakadari Loktak Lift Irrigation Project gi moirang kendra gi lofam singda ising piba ngamdre karigomba April taramanga fawgi manungda ising tharaktuna lomi singda ising fanghandrabadi mathangi numit April tara taruktagi tidim lambi thingbagi khongjang changsin lagani haina Lengakta chaksin wa thamkhre ngasi paumi singa unaba amada moirang kendra farmer development cooperative society gi secretary H Ranjit na haiki hauzik Loktak lift irrigation project ki upper amadi lower canal sting mapung fana ising thaba ngamdrei hauzik Loktak lift irrigation ki ising asi moirang kendra gi manung chanba naran sena fawbadamak ising fangli atai mafam singdi fangdrei mamang chahi gi me thada mari leinaba minister kendra gi MLA amadi department ki makok thongba official sing yauna lomi sing punna chatuna moirang LLI gi fibam yengsin ki matam aduda minister amadi department ki official singi maike dagi tha ani ahum gi manungda soidana ising yohalagani haina thazaba piram labasu hauzik fawbada ising piba ngamdrei haiki Indian National Congress ki luchingba Rahul Gandhi bu parliament leibak miyam gi yaifana ba wafam khara fongdok lubagi damak chatliba chahi sigi haukiba March ki tangkun go humdoida Gujarat ki Surat leiba court amana chahi ani jail da fadok pi khiba yaningde Manipur gi Bishnupur gi Congress karmi khudingna Rahul Gandhi ki damak lepli haina Bishnupur District Congress Committee ki General Secretary Haisna Megachandra Mangang Chana Bishnupur District Congress Committee na sinduna Nambol Block Congress Committee ki office ngasi pangthokpa pawgi mifamamada fongdokhrei mahakna makhata kibada Rahul Gandhi ki imung asi lebak sigi yaifana ba hotnabada kathoktuna laklaba imung amani mahaksu kathoktuna leiriba miyoini asigomlaba miyoy asibu chahi ani fadok pi khiba nongan
बगा MP ओइबदगी सस्पेंड तौखिबा नुमित हुमनी मरीनी लेरगा महाकी क्वार्टर दगी इविक्शन तौरकपा अचुंबा हाइबा यादबा से डेमोक्रेसी ngakpa ngamdabagini राहुल गांधी ने पार्लियामेंट हंखिबा वहंग सिंगदी अदानी ने मियाम गे लंथुम मतलगा चटखिबदा पालिबा सरकार ने JPC सेमद्रिबगी मरम करिगिनो सरकार ने महाकी मथक्ता एक्शन लौद्रिबा करिगिनो ललित मोदी ने इंडिया गे लाइररबा मियाम गे लंथुम मतलगा चेनखिबदा नरेंद्र मोदी ने करिगी तुमिन लैसिनबनो निराक मोदी ने मियाम गे लन मतलगा फॉरेन कंट्री द लोतुना लैसिनबदा बीजेपी लेंगाकना करिगी तुमिन लैसिनबनो विजय मलया गे मथक्ता एक्शन लौद्रिबनो करिगी इंटरकॉम द फाहनद्रिबनो हाइबना चिंगबनी मदुदा राहुल गांधी ने पार्लियामेंट ngangbasi सरकार असना ngangbा ngamdabadagi मखाताना nganglaktanaba लौतुनरगा राहुल गांधी बु जेल दा फादोक पीबनी हाइबसी मियामना खंगबियु हाइकी श्री राहुल गांधी लाउरिबा अकीब लेतन लाउरिबा खोंजंग सिदा कांग्रेस कर्मी मणिपुर दा लेरिबा बिशनपुर डिस्ट्रिक्ट लेरिबा बिशनपुर डिस्ट्रिक्ट की केंद्र खुदिंगमक लेरिबा कांग्रेस कर्मी अखोइना लेप लेतन चंगसिंगनी अकीब लेतन चंगसिंगनी श्री राहुल गांधी दमकता अखोइ लेपी पावगी मिफमदुदा मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की जनरल सेक्रेटरी TS इथोइबी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट नूर रहमान एक्स प्रेसिडेंट KS रणबीर कुंबी SC की INC एक्स कैंडिडेट एंड इबोल अमदी अतई कांग्रेस की थौमी सिंगसु सरुक याखी बीजेपी की मायोक्ता वाबो nganglurabadi पार्टी असना खुटलाई ओइना सिजनरिबा ED CBI अमदी इनकम टैक्स थाजनदुना मियोय अदुबु अवाबा पीननबा होटनरी अदुगा बीजेपी बु सौगतलबगी मराल कया लेरबसु बीजेपी की वाशिंग मशीन दा हपचिंदुना सुदोक चाउथोक्तुना मराल कोप्पीगनी हाइबसी बीजेपी की वाखलोनी हाइना MPCC वाइस प्रेसिडेंट हरेश्वर गोस्वामी ना हाइख्रे कांग्रेस के लुचिंगबा राहुल गांधी बु सूरत कोर्ट ना इविक्शन पीखिबा बु यानिंग दबा फोंदोक्तुना भारत पुंबदा कांग्रेस ना चंगसिलिबा जय भारत सत्याग्रह की सरुक अमा ओइना ngasi नोंमाइबुंगी कम्युनिटी हॉल दा सिटी डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमिटी ना सिंधुना पांगथोकिबा पाउमी सिंगा उनबा अमदा हरेश्वर गोस्वामी ना हाइखी कांग्रेस की लुचिंगबा राहुल गांधी बु गुजरात के सूरत कोर्ट ता कन्विक्शन पीखिबा अदु मांगजौनना थौरांग तौबनी राहुल गांधी ना पार्लियामेंट वाहंग हंगबा मदी वांगांगबा यादनबा होटनबनी मदुगी मरमदी राहुल गांधी ना मिखल गमरी लेनना वांगांगबदा मोदी युमनाक पनखिबा अदु भारत ता लेरिबा मोदी सागा की मियोय सिंगदा नते अकखनबा मियोय खरा खक्तनी अदुबु थौदोक अदुदा हकथेंगना पनखिबा मियोय सिंग अदुना कोर्ट ता वाकटपा तौदना बीजेपी की MLA अमा वाकटलकपा भारत के अतई मफम सिंगदा लेरिबा कोर्ट सिंगदा वाकटतना गुजरात के सूरत कोर्ट ता वाकटपा हाइबसी बीजेपी ना मपांगल कनबा स्टेटनी मखोयगी माइकेदा लेगनी खन्ना तौखिबनी मदुगी सुमथक्ता कोर्ट असिना राय पीबा मतमदसु अतमना पीखी IPC की अंडर सेक्शन 500 की मखादा केस असिगा मरी लेनना ख्वाइदगी चाउबा कन्विक्शन चराक असि चाही अनि नि करिगिदमक था मंगा नत्रगा चाही अमा चराक पीड्रिबनो चाही अनि की चराक पीड्रिबदी MP फमदगी लौथोकपा यादे मरमदुना अतमना MP फमदगी लौथोकपा यानबा चाही अनि चराक पीबनी हाइकी मखा ताना अयाती तौनिंग तौसनु आई लेबम लौगे लौसनु आयु पनिशमेंट पीगे पीसनु जेल थमगे थमजनु आई कईगुमता दरकार लेते आईदी हारिबा मोदी अदानी अमसुंग BJP की असुगुंबा डिक्टेटरशिप की लेंगाक सासन अदुगा अखोगी कॉन्स्टिट्यूशन की मायोक्ता मखोइना तौरिबा डेमोक्रेसी की मायोक्ता तौरिबा से मसिदा अया अदुम चंगजनगिनी हाइदुना महक चंगसली अइना लोइसलपदा वफम अमगक थमजगे मदुदी करिगिनो हायो मतमदा राहुल गांधी जी बु कोई अतमना सुमाइना अखोगी डिस्क्वालीफाई तौबा कंटे मावु पनिशमेंट पीबा सिगी मरुइबा मरम से प्री प्लान ने मासे मरम दि माना पार्लियामेंट तोइना हंगबसे हंगदनबगिदमक्ता की पावगे मिफमदुदा सिटी डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमिटी के प्रेसिडेंट जी दयानंद शर्मा अमदी MPCC की वाइस प्रेसिडेंट विद्यापति सेंजमसु सरुक याखी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लुचिंगबा बीजेपी लेंगाक असिना अदानी बु कन्नबा होटनबदा भारत की प्रजातना बु खंगोइनदुना कांग्रेस की लुचिंगबा राहुल गांधी की मथक्ता चथरक्लिबा अटैक सिंग असिबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना मार्च की तारीख 19 दा हौदुना अप्रैल की 19 फावबा भारत पोंबदा पांगथोकदौरिबा जय भारत सत्याग्रह हारिबा खोलाव असिगी मखादा ngasi कांग्रेस की सब यूनिट सिंग नसु सिंदुना खोंजंग संगसिनबगा लोइनना खोलाव कया लाउखी इंडियन नेशनल कांग्रेस की लुचिंगबा राहुल गांधी बु निमित कुनगमरी खक्ता अरानबा वायल पीदुना मरा लेरे हाइना MP ओइबदगी डिस्क्वालिफिकेशन तौबिबा थवोंग असना इंडिया की जुडिशियरी असि लेंगाक पाइरिबा सिंग ना अपाम्बा मवोंगदा तौनिंग बत तौरे हाइना MPCC की वर्किंग प्रेसिडेंट सु ओइरिबा हाना ववगाई AC की MLA MD फजल रहीम ना फोंदोखरे
Jay Bharat Satyagraha campaign ki saruk ama oina MPCC ki miting makhada Kaching District Congress Committee KDCC na sinduna Kaching Kaithel da leiba KDCC na sinduna pangthokpa paumi singa unaba amada fazurna makha taradun hai India da paliba BJP ki lengak asina Rahul Gandhi da siriba aranba maral asi atamnana lengak paire haibagi matagum tawbani India ki fazakraba democracy asi bu khongoina duna thawong amani Modi amadi Adani anina India gi miyam gi lanthum lut tawbagi asengba achumba du Rahul Gandhi na fongdokluba amadi madu parliament ta puthoraklagani khanbadagi MP dagi lauthokpa amadi mahaki quarter busu pongkun gamari gi manungda hongdokadabani haibana chingba kaya tawbiduna democracy bu masak thian bibagi thawong asi Congress party na hanba laitana chapchana thengnagani haina su fongdokhi tahaning ba mawong da heto luhaning ba mawong da khudak te heto jama heto transfer taw jalaga masi hingala laga heto min humni mari ni manga ni manu heto case no sanada mena BJP na hai ba du di ta sena ekoi adurani judicial mu thaj rakre herisi aduna haji Paumi Singa Unabadu da Saruk Yake ba MPCC gi Secretary KSS Kennedy na ngarang Congress workers singna Manipur Congress Bhavan mamangda santi oina candle light protest chathabada Manipur police ki maike dagi ayat apan piduna asok apan nanghan khiba thawongbu akan ba mawong da yaning da ba fongdok pagaloina matungda asi gumba thawong asi amuk hanna thokhandana ba appeal tawki Chingna bigino Congress party soida alakani ako hoji Himachal da lakiba aduga by election mayam da Congress na mai palakna BJP na mai chi mayam ko state da yengyu mayam hoji Karnataka da tangtara election ni madung da su mayam ubi gane aruna sigumba mayam se mo ko aru kongwa oina moina akoi gi leader da tainaraga Rahul Gandhi bu jela thamaga Congress to mine legini ai wakan chidi ako tasena BJP form na no ding ai wakon chi thamjabulena Kongba maru laifam chingda mai thabada amadi u yanlamba mioi sing fakatli hari police ki pauna hai ngarang ahan ba oina lamai tharamba pi khonom fai dagi donghong mang khongsai chahi kontra amadi sasang khongsai chahi kungatare fagatki makhata na chathake ba drive ta u yanlamba mioi ani sanjen lok village dagi thokchom tomba sing chahi yankhai gamari amadi yumnam khunau awang lekai dagi thokchom vihari maitai chahi yankhai gamari su fagatki makhata na lamai tharambani haiba pi khonom fai dagi paumang haukep chahi humfugani thoi thangpau haukep chahi nifugani pan su fagatki makhoi bu wahang pahong chathabada SD Molnom village ki khulakpa hauzikna Mahabali da laiba hanpau haukep chahi yankhai ga taret ki pauta matung inna thabak sing adu chathabani haiba khangba ngambadagi hanpau haukep su police na fari hairi Nakalama romda ngasi nungthil pung ama makhai rom taba matamda Imphal More lambi ki Tengnopal dagi Saibom village mayage national highway gi lambi ki nakalda lamai pak sana lamai chakre hari chapchaba pau fangbadi ngamdri Kaidaunungda Manipur Khunai gi thangta ga khaidokna ba yaroi Manipur Khunai na lairiba makhai thangta adumak leigani haina Padma Shri award ke Sanathoi Sarmana fongdokre wafamasi ngasi huyan lalong Manipur Thangta Cultural Association Iril Bungna Sinduna Thangta gi saruk ama oiriba Sajen Kanglon gi ani suba production utpaga mari leinana fongdokkiba thoramda fongdokkibani Imphal East ki Iril Bungda laiba huyan lalong Manipur Thangta Cultural Association asigi sanglenda pangthokkiba thoram aduda association asigi su director oina su thopuriba ke Sanathoi Sarmana makhata na hai Thangta si maitai khunai gi oina di punsi amade thawaini thangtana leibak asi ngaklaktuna semlakhibani leibak ngakpada natana iramdam asigi inat chatna lonchat amadi lining laisongi oinasu maru oiba thadoknaba yadraba saruk amani layoi khraba thangtagi oja guru singna thangta si pumnamakki horafam oiba maru oiba amani haina hairamba adumak achumbani maramdi mioiba punsi nungsangna hingna ba hotnaba masa mau fana leibada amadi isabu ngakthok chabada Thangtagi Kanglon Changlibani Doinana Maitei Singa Sagonaduna Chatpa art form makhal amani haina fongdokhi Tharam aduda Disek Irilbong gi Principal Professor Ace Amujau amasung apunba Manipur Huyan lalong lupki President Okram Manglem Maiteisu Saruyaki Loinana Association asina chahi ama chukna puthokpa production of Anisuba Sajen Kanglong Utki Tripura gi Maitei Ichil Inau Singi Marakta Thoidok Hendokna Miyam gi Thabak Tauriba Social and Cultural Activist Ningombam Prane ngasi Ihan Hanbo oina Manipur da ngasi thungkhre
Patriotic Writers Forum Tripura branch ki advisor su oiriba Marup Organization, a socio and cultural organization Tripura ki founder secretary Ningombam Pranena ngasi Nungtil Imphal International Airport ta thunglabada Patriotic Writers Forum Manipur ki secretary Rakesh Naurem, life member KK Wahengbam amadi Kenny Wahengbam na chingba member kiana harau tayamna okhi Pranena Manipur da hek thungbaga Imphal gi haying khongwalda leiba lining thau sana mahigi khubamda changduna thongni zaki khongsat asigi matang da Pranena fongdokhibada punsigi hanba oina ngasi ima leipak Manipur gi leimaida khongdaba fangjabasi ai pokpagi mahiyale khongchat asigi manung chana Manipur gi laishang sing amadi puwari ga sagon naba mafam sing yengani ngasi Pranena Imphal da hek thongbaga Sahitya Academy awardee Sarat Chan thiam ga unaduna wari watai kyasu sanaki Kurai Sazor Laika de Laiba Kurai Kala Vidya Vavan gi chahi gi Anoba production oina puthokpa Moirang Sayon Tare Thaina Mingthonba Thoram Ama ngasi Vavan asigi cultural hall da pangthokre ngasi gi thoram aduda DDK Imphal gi program executive DD National Awardee Sri Thaudam Brazavidu Singna chief guest Kurai Kala Vidya Vavan gi president Sri RK Narjit Singna president loinana MU gi dance department gi assistant professor Dr Prukhambam Lilavati Devina guest of honor oina saru yaki ngasi gi thoram aduga mari lainana Sangit Natak Academy awardee singsu harau tayamna oktuna ikai khumna basu utki Natta Sankritan Pungi Saknairaba Guru Sogaizam Thanil Masagi Anaba Amanangasi Ayuk Laikidri Saknairaba Sogaizam Thanil February Gitang Ama Lising Amaga Chamapa Nifu Tarukta Kakching District Manung Chanalaiba Kakching Wairida Taibang Panda Kongdaraki Angang Oiringaidagi Mahapopokpa Pungi Guru Sogaizam Kir Singi Tung Induna Lamsida Kongdaraki Loyana Guru Kayadagi Mahitam Jaraklaba Matung Manipuri Dance and Postgraduate Diploma in Natta Sankritan Pungda Jawaharlal Nehru Manipuri Dance Academy Manipur da loisinki Academy asida Pradhan Guru amasung officiating director oina lising aniga tarukta thabak tagi pothaki laikhidraba saknairaba Sogaizam Thanilna lamsida masamakna iba amadi puthokpa lyric sing pallabada Maitei Pung Rajmel Humfumari ing lising amaga chamapan humdra mathoi khomjillaba Maitei Pung Lon Tanjau ing lising amaga chamapan marifu mathoi Punglon Rajmel Tarani thoi ing lising amaga chamapan marifu Taruk Nata Sanskritan Raga Punglon ing lising amaga chamapan marifudram mapan Raj Humfumari Saisag ing lising aniga taret asina chingbani Mahakna hinglingai matamda kathokpaga loinana hotnakiba kayabu sakhangladuna freedom nafam oiba manakaya fangki Manipur State Kala Academy Award ing lising amaga chamapan marifu Sangit Natak Academy Award New Delhi ing lising amaga chamapan marifudram mari Vaida Bhushan Manipuri Sahitya Parishad Imphal ing lising amaga chamapan marifudara taret Padma Shri ing lising aniga Supnamari Baidya Ratna Manipuri Sahitya Parishad Imphal ing lising aniga taramathoi Guru asina laikhidabada Mami TV gi Maikai dagisu thamoi sokna awaba phongdokpaga loinana Sankritana asibu UNESCO gi Intangible Cultural Heritage of Humanity da channaba thawai hakchang yauna hotna birambabu nauhaunana ningsingbaga loinana Manipuri Natta Sankritana gi mensinba ngamlaroidaba awatpa amadi adumak lehoragani haina Mami TV gi Managing Director Ozit Kumar Ilangwam na awaba phongdorakli Headquarter IZAR South ki meeting Makhada Somsai Battalion Assam Rifles ki Kangbuna ngasi Ukhrul District Awang Kangsom Village tagi Tata Truck manga ka puduna lakpa u singa konana gari sing adugi driver fare hari faraba u sing adu chorakna lupa crore amaga lakh humfurom gi mamal oigani fagataba potlam sing aduga loinana driver sing adu forest bit officer Awang Kasomda khutsinakre hari Matam koina National Highway 37 asida port puthok pusin tauriba Tata DI gari singna thengnariba awa anakaya asi yenglaga ngasi Jiribam district ki lengang pokpida all Jiribam to Imphal Road Motor DI driver and honor union koba member taret na saba union ama semkhre ngasi sem khiba union asi nauna khallaba president and Sarananda Maitei na paumi singda haikibada National Highway 37 da cheliba DI gari macha sing
asi Jiribamdagi fangliba pot sing jubi lafoi kwa morok sing asina chingba potok sing asi puraga Imphal da DI gari asina mateng pangli DI gari singa union amadi association leitabana maram oiraga awaba kaya thorakpa matamda awa ana singda mateng oina ba haiduna union asi sembani haina sadanandana fongdokhi Jiribam dagina Imphal aduga Imphal dagina Jiribam seliba akoi DI gari singi owners aduga drivers akoi punna punjan minare haraga akoi union amakak samjare union asigi mamingdi akoi all Jiribam to Imphal road motor DI drivers and owners union haina akoi mithonjare Kangpokpui district ki longa koirengda Healthy Environment Foundation amadi Rama Foundation anina khutsamnaraga numit ini chupna chatharakpa mushroom cultivation ki training program ngasi loisingkhre program adu R Boipu koireng S Rajendra Kumar Z Chusek amadi L Khulsongna presidium member sing oiduna haudokhibani Sanabagi Pau Amuk Taminarsi. Thasigi Kungamanga Amade Kungatarukta Mumbai Navida Pangthokiba Warrior Dreams for Fight Night MMA tournament da Tongan wet category da Saruk Yadana Lamdam Asigi Mingchat Purakraba Aztecs Kisanaroi Taruk Nasim Pal International Airport Yam Labamiam da Lai Pareng Huktuna Taramna Okre. Mai Pakrava fighter Taruk Adugi Manungda fighter Ahumna Goal Laudana National Champion Su Laur Kibani. Tournament asigi nupagi 52 kg wet category da Bambam Thonauzam 61 kg wet category da Goroba Thoidingzam nupigi 52 kg wet category da Priyanka 42 kg wet category da Vidyalaxmi Ningthauzam atom wet category da Sarju Lisam 48 kg wet category da Toniana Manipur represent Toki Tournament asida Sarju Vidyalaxmi amadi Toniana Makhoigi wet category da goal lauduna national champion oibangamki Bambam Thonauzam amadi Goroba Tingwaizamna Makhoigi wet category da silver medal funky Sanaroi Taruk asina tongan ba medal fangduna Manipur da ngasi halakkiba aduda Aztecs ki team amadi imung manungna lei pareng huktuna taramna okhibani Sanaroi team asibu lead tawduna Aztecs ki Naurem Bambam media da khongchat asigi matangda samlakna paudamki amadi support singda thagat wahai kya fongdokhi makoi manga sa koi tar sana da makoi ahum ma tonya ne sausune jasine makoi ahum na last champion oi makoi ahum ma ame wa koi ahum na amana ma do just season da priyanka na just season da ne aga aina juli lai ji among amkoi amana ko so ko Aroibada Maruiba Pau Mohana Pizari. Manipur Lengaki Revenue Department that Tabak Toba MCS officer ani yauna official mapan suspend Tokre Aranba Toba bureaucrats officer Sing Mikap Hopiro Haina CMN Virena Haikre. Manipur ki nupi singna socio-economic ta achauba thodang lauri amadi nupi oibi singda su women empowerment matik chana piri haina Manipur ki governor Susri Anusha Uikena Singh Thakre. Kuki macha mari voter list da hapchinli haibaki maralda hanagi pradhan yauna miyoi ani arambai tengol na far matung da furaba matung police ta sinakre. Mahiroi Saigulal Misaugi Mihat Pabu Yaning Dabang Asi Kangpokpi District Ladiba Private School Sing Thong Lon Kre Hayang Sus Kongjang Sangsin Naba Lauto Kre. Minister Gimingda Forest Gate Singda unauthorized Oiba Mawongda Transit Pass Kaktuna Lanai Oina Sel Tanlebra Haibaki Chingnaba Lady. Amadi Lokta Cliff Irrigation and Lomi Singda April Taraga Manga Faugi Manungda Ising Pidrabadi April Tara Taruktagi Tidim Lambi Banchathaba Lautokre.
Ngasigi oinadi Mami TV ni sandok chaba Paulo Izari meeting tabir ba pumna makpu amuka hana khurumzari.